ndiwoyera chifukwa ndiwoyera Maulemu akhale malo mwake poyamba kwa olemekezeka ambuye George Tambala amene muli archiepiscopi muno mu archdiocese yathu, ansembe anzanga nonse amene tachokera mu dinare muno komanso ma dinare ena, ndipereka solemu kwa ansembe anzanga amene anagwira ntchito papalishi pano ngati ma
bambo mfumu amene tinawo pano tiwaonetsa nthawi yake. Ulemu wina ukhale kwa masistere onse, atsogoleri tonse aparish kuno, ndipo alendo tonse oyitanidwa, amayi na abambo, ife tonse olemekezeka. Ndikufuna kuti ndikulandire nonse kumwambo wapambano wa tsiku la lero, monga tuzira kuti lero lino ndi tsiku lalikulu la chaka cha Golden Jubilee. Ndi monga ndipemphera pa nthawi ino, tinapemphero la Golden Jubilee tonse timirira, amene tini ma booklet ndi page 1, ndipo enafe palipo simene takhala mapemphero amene ali pamenepo. Ndi timirire kuna pemphero la Golden Jubilee ya parish. Atate athu akumwamba, tikuthokozani chifukwa cha mphatso ya chipulumutso yomwe munatipatsa kudzera kwa mwana wanu mmodzi yekha, Yesu Khristu. Inu ndinu amene mayatsa moto wa chikondi m'mitima yathu kudzera mwa Mzimu Woyera, ndipo mmakulitsa chikhulupiriro kuyembekeza kudza kwa ufumu wanu. Mphatso ya zaulere ndi chikondi chanu imatisintha kuti tibyale mbewu ya mawu anu. Mbewu ya mawu anuyi imasintha moyo wonse wa munthu, ndi chilengedwe ndi chiyembekezo chonse cha dziko lapansi ndi la kumwamba. Ndipo mphamvu zonse za mdima zimachoka pamene ulemerero wanu kuwala ndi kuoneka poyera. Nthawi ya Jubile ndi nthawi yokuthokozani chifukwa cha zaka 50 zapitazi, nthawi yosinkhasinkha ya mphatso ya zaulere zanu, nthawi yoonanso bwino za chikhulupiriro, chiyembekezo ndi chikondi chathu mwa inu, nthawi yoonanso kuti lathu likhale motani, ndi nthawi ya madalitso apadera ya chiyembekezo pamene tili pa njira ya chipulumutso. Kwa Israeli anthu anu a Mulungu, chikondwerero cha Jubile zaka 50 chinali nthawi yoyembekezera chikhululukiro kwa Mulungu. Jubile imawakumbutsa za chifundo ndi chikondi cha Mulungu. Pa nthawi amasinkhasinkha komanso kumbutsidwa za kukhala mmoyo wabwino ndi Mulungu komanso ndi anthu azawo. Idali nthawi ya chiyembekezo ndi kuyamba mmoyo watsopano. Anthu a Mulungu adayembekeza kubwerera kwawo ndi kumasulidwa mu ukapolo. Anthu adabwerezedwa kumalo awo amene adalandidwa, ndipo adabwerera kwawo. Iwowa adaona tsogolo la madalitso a Mulungu likuwafikira. Mu nthawi ya Jubile anthu a Mulungu adapeza tanthauzo la moyo, chiyembekezo ndi choona. Ife amparishino ya banja loyera tikuthokoza Mulungu chifukwa cha parishi yathu pa zaka 50 zapitazi. Tikuthokoza Mulungu chifukwa cha missionary oyamba, aepiskopi, ansembe, asisteri, agrupa, Khristu wonse amene adatumikira mparishino. Tikupempherera mpingo mu ntchito ndi utumiki wake pa nthawi ya lero. Kudzera mu zaulere za Jubile, mitima yathu itsekuke yake moto, tikhale ndi mphamvu pa ulendo oyenda mchikhulupiriro, mchikondi, mchiyembekezo, ndipo tizifunafuna chuma chakumwamba. Ndipo zaulere za Jubile zomwezi zibweretse pakati pathu chimwemwe mtendere ngati pa Khristu. Kudzera muneneri wa Nkhoswe yathu, banja la loyera la Yesu Khristu, Maria ndi Yosefe, tikupempha kuti ife a Khristu kuno banja loyera tipeze mbanja loyerali chitsanzo cha makhalidwe okoma onse.
mutithandize kutsanzira banja loyerali pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku, ndipo muluzitse mitima yathu ndi chikondi chanu, kuti tikakumane tonse ku chikondi chosatha kumwamba. Kwa inu Mulungu kukhale ulemu, ulamuliro, mphamvu ndi matamando kwa nthawi zonse, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Mbiri ya banja loyera Chilinde Parish mwachidule. Banja loyera Chilinde Parish idayamba mchaka cha 1974, ndipo wansembe woyamba anali Father Julio Feriu, omwe amadziwika kwambiri ndi dzina lakuti Bambo Julio. Parish ya banja loyera idadulidwa kuchoka ku parish ya Mtima Woyera. Maganizo oyambirira anali akuti parish iyi ikhale malo aja pamene pali filling station ya Kawale pafupi ndi Christian Service Committee, koma pa nthawi imeneyo adaona kuti kudali kufupi ndi ku Falls ku Mtima Woyera parish. Tsono adadzasankha malo ano kuti amangepo chalichi. Kunali kutsatira anthu omwe amabwera muno mu mzinda wa Lilongwe pamene umayambika kumene. Pa nthawiyo capital city ya Malawi inali kumangidwa kumene. Tsono anthu amasamuka kuchoka kwa Nangwagwa, madera omwe ali mtawuni lero, kubwera kuno komwe kunali mudzi wa Chilinde. Maparishi alero a Utatu Oyera Kawale, Don Bosco, St. Mary's Kamuzu Barracks, komanso St. Philip anali mdera la parish ya banja loyera. Pa nthawiyo pafupifupi theka ya holo yathu ya lero ndi yomwe inali chalichi yopemphereramo. Pambuyo pake akhristu a nthawiyo motsogozedwa ndi Bambo Julio adakuziriza chalichiro. Mchaka cha 1979 Bishop wa Diocese ya Lilongwe pa nthawiyo adatumiza Father Martin Mthumba kudzakhala wansembe pa parish ino, koma mchaka chomwecho adachoka. Kudabwera Father Pickard omwe adakhala bambo mfumu kuchokera 1979 mpaka na 1991. Bambo Pickard adachokera ku Mozambique komwe pa nthawiyo kudali nkhondo. Kuchoka mu 1991 mpaka 1999 Bambo Julio adabweranso ndipo ankathandizidwa ndi Bambo Hugard, Bambo Homan, Bambo Peter Wells komanso Bambo Lauren. Wansembe oyamba wachibadwiri kukhala bambo mfumu pa parish pano anali Bambo Dennis Nkoma omwe anawatumiza mchaka cha 1999 ndipo adachoka mchaka cha 2000. Kwa chaka china chimodzi kuchokera mchaka cha 2000 Bambo Holes Paononga adakhala bambo mfumu pano pa Chilinde banja loyera parish. Bambo John Nyongani adakhalanso bambo mfumu kuchokera mu 2001 mpaka 2002 pomwe kumabwera Bambo Claudio Biliati mothandizidwa ndi Bambo Robert Chisale Abob mpaka 2004 pomwe abishopu adatumiza Bambo Peter Muwanga. Bambo Peter Muwanga adachoka mu 2009 kusinthana ndi Bambo Peter Chatambalala omwe adagwira ntchito ngati bambo mfumu mpaka 2015. Kwa miyezi ingapo Bambo Constantine Mgunda adadzagwira ntchito ngati bambo mfumu. Iwowo adasinthana ndi bambo mfumu Benedict Kandabweni omwe adakhala pano pa Chilinde kwa zaka ziwiri. Iwo adasinthana ndi Bambo Francis Damaseke omwe adakhala mpaka 2019 kusinthana ndi Bambo Samson Kunkumbira mchaka cha 2021. Bambo mfumu apanowa Bambo Augustine Katundu adafika kuno mu January 2022. Masistere ena mwa masistere omwe atumikira ndi kukhala pano pa banja loyera parish ndi Sister Antonio, Sister Nina, Sister Oliver Kata, Sister Anna,
Sister Sabina Kapalamula, Sister Juliana Katumba, Sister Mary Chimchere, Sister Rufina Lapukeni, Sister Pepecho Nale, Sister Angela Mtiratira, Sister Anna Kunyada, Sister Teresa Mulenga, Sister Susan Mnyai, Sister Nelia Mwenyewe, Sister Usula Zuru, Sister Teresa Katumba, Sister Agnes, panopa akutitumikira ndi Sister Martha Elia. Amayi achipani cha Teresian Sisters akhala papalishi pathu pano zaka 25. Akristu oyambirira. Banja la Amsikati, ena chabe mwa iwo, banja la Aligundia, banja la Enoch Yohane Zakaria Njera, banja la Amphasa, banja la Masina, Amwale, Akulemeka, ndi mabanja ena. Ambiri ayiwo amachokera dera la Kawale, lomwe tsopano ndi mbali ya palishi ya Utatu Oyera. Ansembe ndi asistere ochokera mpalishi ino. Tinali ndi Father Julius Mbulu, tili ndi Father Maxwell Kubalasa, Father James Kwezalamba. Agulupa. Pabalo pano pakhala agulupa ochuluka. Ena mwa iwo ndi monga agulupa Angalule, Ankwezalamba, Abanda, Ambunga, agulupa Apitala, Amafuta, pano tili ndi agulupa Akamwatso. Agulupa oyamba papalishino anali Bambo Aliberito Munga Nyade. Fokondwa kuti abambo amenewa alipo pakati pathu lero. Zitukuko zikulu. Chali chilatsopano nalo adali kuziriza kuti muzilowa anthu ochulukirapo chifukwa cha kuchuluka kwa Khristu. Guwa lidakonzedwa komanso zinthu zina mchali chimuno. Tsopano tili ndi project ya nyumba ya ansembe yomwe ili mkati, ndipo tikuyembekeza kuti ikutha chaka cha mawachi. Moyo wauzimu. Parishi ya Banja Loyera imatsamira pa miphakati 21. Parishi yatsamiranso pa mabungwe osiyanasiyana. Mwayawa muli CWA, Catholic Women Association, Catholic Men Association, Catholic Youth Association, ndi mabungwe ena ambiri. Tili ndi mwawi wa misa tsiku lililonse, komanso moyo wa masakramenti onse. Chaka ndi chaka tikulandira katekumeni ochuluka omwe akulowa mu mpingowu. Timakhala ndi maphunziro a ana loweruka lililonse. Timatenga nawo mbali pa moyo wa mpingo mu denari yathu komanso mu archdiocese ndi malo ena amene titumidwa. Mwachidule chabe mbiri ya Chilinde Banja Loyera Parish ndi imene. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Mtendere ukhale nanu.
Abale ndi alongo, majubili amene tikukondwerera pano awiri, yoyambirira ya parishi komanso ya miphakati mwa meseya, akuloza chinthu chimodzi chimene chikupezeka m'malembo athu alero: chikondi ndi ubale. Ambuye Yesu adanena kuti pamene pali anthu awiri kapena atatu ndipo akatchula dzina langa, ine ndidzakhala pomwepo. Koma anthu amene asonkhana, chimene chimawamanga ndi chikondi ndi ubale. Popanda ziwiri zimenezo palibe parishi, palibe mphakati. Ndiye lero ndi chaka zona chokondwerera zimenezi, koma ndimafuna kutinso tisinkhe za chikondi mu mpingo. Tisayiwalenso mabanja, chifukwa mabanja ndi amene amamanga mpingo. Kodi mabanja mu chikondi chikuyenda bwanji? Tiwapempherere onse. Ena akukonzekera mabanja awo, ena anamanga kale, koma ena mwina m'bale wawo anatisiya, ndi banja ndithu likupitirira pamene wina wamwalira. Ndiye tiwapempherere onsewa komanso ana kuti chikondi chimenechi chiwafikirenso, pozindikira kuti ndife anthu ochimwa. Abale ndi alongo, tiye tirape kusembe ya misayi tini mitima yoyera. Ndikuwululira Mulungu wamphamvu zonse, ndinu nomwe abale, kuti ndachimwa kwambiri pakuganiza, pakulankhula, pakuchita zoyipa ndi pakusachita zoyenera. Ndachimwa kupambana. N'chifukwa chake ndikupempha Maria Virigo odala, anjelo ndi oyera onse, ndinu nomwe abale, kuti mutipepesere kwa Ambuye Mulungu wathu. Mulungu wamphamvu zonse atire chisoni, afafanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Nikupende
watate, Babu zose, Mulungu watate, Babu zose. Inu Mulungu amene munatipatsa chitsanzo chowala cha banja loyera, mwa chifundo chanu mutithandize kuti tilitsanzire banjalo makhalidwe ake abwino a moyo wa banja ndi kulumikizana kwawo mchikondi, kuti motero ife tsiku lina tidzakondwere kunyumba kwanu pa nthawi yosatha, mwa Mwana Yesu Khristu Ambuye ni Mulungu wathu, amene ali ndi ufumu limodzi nanu Mzimu Woyera, tsopano ndi pa nthawi zosatha.
Mawu a m'buku la Levitiko. Levitiko mutu 25 kuyambira ndime ya 8 kulekeza ya 17. Muziwerenga masabata asanu ndi awiri a zaka zisanu ndi ziwiri kuchulukitsa kasanu kawiri, kuti nyengo ya masabata asanu ndi awiri a zakayo ikwanire zaka 49 pamodzi. Tsono pa tsiku la 10 la mwezi wachisanu ndi chiwiri mulize lipenga mokweza. Tsiku lochita mwambo wopepesera machimo ndilo tsiku limene mulize lipengalo m'dziko lanu lonse. Mupatule chaka cha 50 ndipo mulengeze kuti pakhale ufulu m'dziko lonselo kwa onse amene ali m'menemo. Kwa inu chaka chimenecho chikhale chokondwerera zaka 50, pamene aliyense adzayenera kubwerera pa mtundu wake, ndipo aliyense mwa inu abwerere ku banja lake. Chaka chimenecho cha 50 chikhale chaka cha chikondwererodi. Pa chaka chimenechi musabyale kanthu, kapena kukolola mphulumukwa, kapenanso kuthyola mphesa pa mitengo yosathenera. Chimenechi ndi chaka chokondwerera zaka 50. Chikhale chaka chopatulika kwa inu, ndipo mudzadye zamlikale. Chaka chimenechi chokondwerera zaka 50 aliyense abwerere pa mtundu wake. Ukagulitsa nzako munda, kapena ukagula munda kwa mnzako, pasakhale kuchenjeretsana. Ugule kwa mnzako potsata chiwerengero cha zaka zimene zidapita kuyambira pa chikondwerero cha chaka cha 50 chapita. Ndipo mnzakoyo akugulitse potsata chiwerengero cha chaka zokolola zimene zatsala. Zaka zikachuluka uwonjezere mtengo, zaka zikachepa uchepetse mtengo. Poti akugulitsani potsata chiwerengero cha zaka zokolola. Musachenjeretsane, koma muope Mulungu wanu. Ine ndine chauta Mulungu wanu. Mawu a Ambuye. Kukuza ni chauta pakuti kwa kwino.
Mau ankalata ya Paulo oyera kwa Aefeso. Aefeso mutu 1 kuyambira ndime ya 3 mpaka ndime ya 6. Tidzapitiliza ndime ya 11 kulekezera ndime ya 12. Tiyamike Mulungu Atate Ambuye atu Yesu Kristu. Mwa Kristu iye
Yesu adati kwa ophunzira ake, monga momwe Atate andikondera, inenso ndakukondani. Muzikhala m'chikondi changachi. Ngati mutsata malamulo anga, mudzakhala m'chikondi changa, monga momwe ine ndatsatira malamulo a Atate anga, ndipo ndimakhala m'chikondi chawo. Ndakuwuzani zimenezi kuti chimwemwe changa chikhale mwa inu, kuti chimwemwe chanu chikhale chathunthu. Lamulo langa ndi lakuti muzikondana monga momwe ine ndakukonderani. Palibe munthu amene ali ndi chikondi choposa ichi chakuti nkutaya moyo wake chifukwa cha abwenzi ake. Inu ndinu abwenzi anga ngati muchita zimene ndikulamulani. Sindikutchulaninso antchito ayi, pakuti wantchito sadziwa zimene mbuye wake akuchita. Koma ndikukutchulani abwenzi chifukwa zonse zimene ndidamva kwa Atate anga ndidakudziwitsani. Sindinutu mudandisankha ine ayi, koma ndine ndidakusankhani inu. Ndipo ndidakupatulani kuti mukabereke zipatso, zipatso zake zokhalitsa. Motero chilichonse chimene mungapempha Atate potchula dzina langa adzakupatsani. Choncho lamulo langa ndi lakuti muzikondana. Thenga wa Ambuye. Abale ndi alongo, pali liwiri limene limagwiritsidwa ntchito kwambiri pa dziko lonse lapansi, pafupi nyimbo zambiri. Kanso tikaona anthu akamalemba mabuku, liwu limene limatuluka kawirikawiri, chikondi. Ndati ndifunse muno kuti mwina zimene timadikira kwa anzathu nzotani. Ena takuna kuti nimadikira kuti wina anduze kuti I love you mwachitsanzo, ndipo wakatiuza choncho ena tati ambiri pa tonse timamva bwino kuti akuti winayo akundikonda, I love you, he or she loves me. Ena oimba kamaimba mpana kumalira kuimba kuti za chikondi. Ndiye chikondi mukudziwa kuti chili cha mitundu iwiri kapena itatu. Ngakhale m'malembo oyera mene amalemba malembo oyerawa muzinenero za Chiheberi ndi Chigiriki, makamaka Chigiriki chipangano chatsopano, mawu amene anagwiritsa ntchito ndofunikira kuwadziwa kuti akutanthauza chiyani. Pali chikondi cha mitundu iwiri. Ndipo Ambuye Yesu akamana kuti monga Atate adandikonda inenso ndikukukondani, mukhale m'chikondi changa. Liwu limene agwiritsalo mudziwe kuti ndi la mtundu wanji. Chifukwa tikangona kuti akuti akutikonda, pena pake titha kulakwitsa, titha kupochola, osamvetsa bwinobwino malemba oyera. Chikondi choyambirira chimenenso Ambuye Yesu amakamba ndi chimene chimabwera pa zilakolako. Ineyo ndi zilakolako zanga, ndifuna kuti zimenezo zikwaniritsidwe, nde uyo akwanitsa zilakolako zangazi. Ngakhale zilakolako za thupi, nde ndimana kuti uyu nimamkonda.
ndipo zilakolako abale ndi alongo zanga ndi zathupi sikutitu ndizoyipa pazokha, chifukwa zilakolako zimenezi zimamukokera munthu ena zimakokera ngakhale kubanja. Tili modzi? Ndiye munthu akanena kuti uyuyu ndimamukonda chifukwa zofuna zanga kandi zathupi kandi zina ndi zina akwaniritsa, ndimanena kuti ndimamukonda. Ndipo liwu limene la chikondi limagwiritsidwa ntchito kumbali imeneyi. Komanso liwu limeneli limagwiritsidwa ntchitonso ngati nyambo kapena ngati khwekhwe loti ndikanena kuti iwe ndimakukonda, munthu uja afewa ndipo munthu uja ndimugwiritsa ntchito kuti ndipange zina zake. Ndikangonena kuti ino ndimakukondani, munthu uja mumtima mwamva bwino zedi, kenakano ndiyamba kumuchita manipulate. Nanga ndibodza ngati anthu ena asana khumudwitsidwe koopsa kuja mpaka na kuzimangirira chifukwa anthu ena ake amene amaganiza kuti amakonda anawasiya pansi apa padoti paphulusa. Sizinachitike zimenezo. Mabanja ena asana athe atazindiye kuti inali nyimbo chabe amangofuna kuti andigwiritse ntchito zake wazipeza nde wandisiya, anthu sana khumudwe anakhumudwa. Chikondi chimenechi malembo oyera Ambuye Yesu amachidzudzula kwambiri. Pali zitsanzo zimene Ambuye Yesu amadzudzula chikondi chimene cha mtundu umene chofuna kuti munthu ukonde anthu, uonetse chikondi kwa anthu ena kapena kuti anthu ena kwa ufuna kuti ukhale nawo pa ubale, koma ndi chifukwa choti upezepo zina zake. Mukumbukira Yudasi nthawi nake Ambuye Yesu mayi wina akanabwera kudzadzoza mapazi a Ambuye Yesu ndi matsitsi lake, adatenga mafuta kuyika mapazi a Ambuye Yesu yakwamba utani kupukuta. Ndiye Yudasi adanena kuti kodi ndrama imene sitikanatha kuyisunga kuti tithandizire anthu osauka? Ambuye Yesu anakuti ayi, analibe chikondi ndi anthu osauka yayi. Amene amaoneka ngati kuti amakonda anthu osauka koma anali munthu akuba. Anatero tukutero chifukwa ngakhale thumba limene amasungamo ndrama ophunzira Ambuye Yesu ndipo iye uja anali treasurer. Mukumbukira amasunga chuma cha guluchi amabamonso Yudasi uja. Amaonesa ngati akukonda anthu osauka koma agwiritse ntchito kuti zake ziyende bwino. Pali zitsanzo zambiri koma ndimafuna kuti tibwere pa chikondi chenicheni chimene Ambuye Yesu akuchinena. Chikondi chimenecho ndi chimene chimasiyana kutali kwambiri ndi chikondi choyambirira chicha. Ichichi muthenga walero akunena kuti palibe chikondi choposa ichi chakuti wina ataye moyo wake kuti anthu ena atani apeze moyo. Chikondi chimenecho nchosiyana ndi choyambirira chicha. Ndiye ndiperekanso zitsanzo zina za muthenga wabwino zoonetsa kuti chikondi ichi nchosowa ndipo pena pake chimaoneka ngati misala. Ndipereke chitsanzo cha kukhululuka. Akuti m'bale wanga akanditchaya mbali imodzi ndimpasenso mbali ina ataniso achaye. Chimene chitu ndi chikondi, koma poyang'ana chikondi choyambirira chicha imene ndi misala. Akunenanso kuti akupereka fanizo la Msamariya wachifundo amene anapeza munthu kuti wavulazidwa pa nsewu, wansembe anangolambalala, wina anangolambalala, koma iye uja anamtenga munthu uja nkupita ngati kuchipatala kuti akasamalidwe, ndipo ananena kuti chilichonse chimene muononge pamene pandrama ine nditani ndilipira. Kodi amene uja anali mbala amamudziwa? Anapindulapo kanthu pa iye uja? Poyang'anira zilakolako za thupi, was he attracted physically to that person? Hai! Mwaona chikondi chinchosiyana ndi choyambirira chicha. Chimene Ambuye Yesu anena kuti palibe chikondi choposa ichi.
mwachidule chikondi chodziwala, kuyiwala zofuna zokhumba zanga, ma interest anga, komanso kuyiwala kuti inenso ndi zosowa zanga zina zimenezo kuzisiya uku nkuchitira wina zabwino. Komanso osakhala kuchitira wina zabwino zokokha ndi kuchita mopyolera muyezo opanda malipiro chimenecho. Ndiye chikondi chimenechi choyambirira chija pa Chigiriki amati eros, mwachisanzo mayina ena Chingerezi erotic, amakhala za kufumbo la thupi. Chikondi chokhuzana choyambirira chija ndi zilakolako. Chikondi chachiwirichi chimene anagwiritsanso ntchito akhristu ayambirira kumatchula ukaristiya kutinso mbali ina ya ukaristiya amati agape. Chikondi chodziwala iwe mwini ufe mzofuna zako, zilakolako zako, kuti anthu ena atani apezepo. Ena adafika kwa Ambuye Yesu amafuna maudindo, mukumbukira? Ndi ana abwera ngati kuti afuna akuti akuwakonda Ambuye Yesu achikuti timafuna tipeze una kuti akuthandizeni kumanjaku, wina akuthandizeni kuti kumanzereku, ngati kuti akubwerera zabwino. Ayi, amafuna amadzisaka okha. Ndipo Ambuye Yesu anauza kuti kodi mufuna kuti mukhale ni maudindo zilakolako zapansi pano, kodi mulirede kumwa chikho cha masautso? Ndi chikondi cha Ambuye Yesu cha Mulungu ndi chikho cha masautso, osakhala mahape iya, osakhala kudzipepesa iya. Chifukwa ena amakondana pozipepesa. Tiye tikumane tikapasirepo tikadzipepese. Si chikondi chimenecho. Chikondi ndi masautso. Kodi mulirede kuti mukamamuchitira munthu wina museze mtanda? Tekeze kuti inu pali pano muli ndi 10,000 kwaja, ndipo ndalama yomaliza ndi yomweyo. Ndiye mukutuluka panjapo mukupeza munthu wina simukumudziwa akufa ndi njala, inu kutenga ndalama yonse ndi kupereka. Chikondi cheni chili chimenecho. Mtima uzipweteka pokonda. Pazikhala kufa kwina kwake kwa mtima, kufa ndithu. Mukazaona anthu akuthandiza kapena pothandiza paja kumapindulapo, samalani ndi anthu amenewo. Basopo alipo anthu ambiri amabwera ngati anthu anjero, anthu ofuna zabwino, koma ali ndi interest kuseri. Ndi mimbulu imene maoneka ngati anjero. Be careful with these people. Sia Samaria ya chifundo iya. Ningopereka nthawi nake ndausa ndagulina akira Chikristu akatolika. Amapita kukathandiza, amakapereka mphatso kuchipatala. Ndanatenga kuru yonse amakamera kumapita kumene koko. Nauza kuti what is that? Mufuna kuti aone ndani zimenezo. Chifaina amatha kujambula, anaosauka, anaosavala bwinobwino, mukapanga ndalama kula yako ndikulemera kumamanga nyumba ntaoni. Pamene ana ini nosauka kutani akufa ndi njala. Anthu akulemerera pa mavuto anthu ena. Ndikunama. Ndena muzaona kubwera timati tikuthandizeni, afufuzeni, be careful. Ali ndi chikondi choyambirira chicha. Chofuna kukuonetsa iwe ngati chikondi koma kuti angati thabwa aponde kwa pa iwe akapeze china chake ukoko. Komanso samalani ndi anthu ena. Anyamata ndatsikana pano. Pena pake kumachangamuka kumatsekula maso. Si aliyense amene akubwera kuti I love you amakukondania. I love you ameneyo mawa mudzalira naye. Akundikonda muchite ni observe munthu yo. Kodi munthu uja ali ready kuti yeye afe kuti ine ndikhale moyo? Ngati sali ready musamukonda ameneyo. Fadza mawa adzasintha. Ndiye Ambuye Yesu akukamba za chikondi chili. Mafuna kuti timve uthenga kuti chani za chikondi chimenechi. Akuti wani,
monga Atate adandikondera inenso ndikukukondani. Ambuye Yesu men Atate, Mungu Atate men adamukondera mwana, adatikondera ife. Yesu akutani akutikonda. Mwachisanzo tikawerenge buku la Genesis, panali chifukwa choti atilengere ife? Mulungu amasowa kulenga anthu? No. Mulungu anatilenga ife pa Chingerezi kana kuti out of pure love. Palibe chimene anapindula kwa ife. In fact, atatilenga tinamba kupulupudza munda muja tinapalamulamo. Adamu ndi Eva kungolengedwa ife kuyamba mozo anthu mmene muja. Koma sanati ipheso mmene muja kuti basi ningochita delete anthu awa. Ayi. Monga Atate adandikondera, Atate chikondi chake anatikonda ife popanda kuti apitirwe pekena kaliponse. Kumbali iso ina ni kuti inali losi. Nde akuti monga Atate adandikondera, Ambuye Yesu akutero, inenso ndikutani ndikukukondani. Ndiye tiye nditenge chikondi cha Ambuye Yesu tsopano. Chikondi cha Ambuye Yesu amati akamayenda amene anali ndi njala anawadyetsa, si momwemo. Amene anali akhate anawachiritsa. Anapeza ena akulira, m'bale wawo mwalira, anawadzutsira abale awo aja kwayikaso moyo. Lazaro ndi uja mnyamata ku Naini. Nthawi inake akudutsa ku Samariya, Asamariya anamba kumamutukwana. Nde wina anana kuti abwanji tipemphe mphenzi kuti akwapule anati ayi musapange zimenezo. Anatukwanidwa Ambuye Yesu koma sanabwezere. Ambuye Yesu yemweyo anasankha 10 ndi anthu awiri amene wanamutha watu onse komalizira kusala yekha. Komabe atampeza mmodzi anana kuti kodi Petro umandikonda? Mwaona chikondi chimenechi? Kodi inu mokantikana khala ife Petro uja watikana katatu ndikumpeza tikanatani tikanachita naye chani? Tikanamung'alula masiku ana kuti kung'alula tikanatha, ndipo even physically tikanakwa kofi lokha tikanaponya. Ndikunama ngati. Koma chimene anafunsa Ambuye Yesu nchani? Kodi umandikonda? Ukonda. Chikondi chodabwitsa tuko basi. Katatu so ndi atayina katatu kaja Ambuye Yesu nakuti weta chani? Udindo so kumpasa so pomweponso. Nchifake fanizo la mwana osochera lipanda kuti uja wankulu uja adaona kuti wina kwabwerera sizinamusangalatsa. Anana kuti uyu wakapanga zina zake iye ndi azimayi, mwaona? Kana amaona machimo anzake aja kutali kuti. Nde wabwera kuno mwampheranso ujeni mbuzi yanga iyi. Chifukwa mbuzi zinali pa khombo zinali za wankulu ujatu. Chikondi cha mtundu wanji chimenechi. Akuti Mulungu Atate chikondi chake nchotere. Komanso ndipereke chitsanzo china. Ambuye Yesu pa mtanda akumukhomera misomali. Bwanji sana watemberera anthu aja. Bwanji sana itani mkwiyo wakumwamba kuti wakwapule anthu apera. Pa mtanda paena kuti Ambuye mwatani chifukwa chimene kuti amadziwa chimene amachita anthu aja. Kulankhula kwa ineti. Koma kulankhula kwa Ambuye Yesu akuna kuti Atate mwakhululukire chifukwa sakudziwa chimene akutani. Chikondi chodabwitsa kwa basi. Ndiye ine ndimati ndifunse lero ndi chaka cha takuti ndi jubilee ya parish 50 simomwe. Tiliso ndi jubilee ya 50 ya mipakati. Koma kunonso ndi banja loyera tamva naye. Kodi chikondi chimene inu amene muli m'mabanjamu, chikondi chimene chimakuyendetsani ndi cha mtundu wanji? Choyambirira chija kapena chachiwirichi? Iyi ndipereka assignment. Tilimodzi pano. Ndipo muyankhe moona osazemba iya.
What kind of love is uniting you? Chifukwa twena amata kukhala mwina pali chinsisi kwa amene amakhala zaka 30, 40, 50 ali pabanja, musafunse kuti kodi mwachisazo ali akafika zaka 50 kapena 60. Pepa ndikuisa ntchito mawu a Chingerezi. Are you still physically attracted to each other? Mutenge gogo, azigogo awiri akhala pa khonde, basi zidzukulu zapita, ana apita kwa kujeno akuluakula, nde angoyang'anizana awiri aja. Pamakhala chikoka cha thupi. Chimene chimalumikiza zigogo aja ndi chani? Ndi chikondi ichi chimene Ambuye anakuti monga Atate adandikonda inenso ndikukondani, nkhani mu chikondi changa. Tili modzi pano. Unsembe uso ndipereke chisanzo. Umafika pena pake kuti koma abale mwina atu apa naponyesa atu apa. Why should I continue being a priest? Chimene chimatipangisa kuti ena azipanga zaka 5, 10, 15, 20, 25 jubilee, ena unsembe 60, 75 ndijani. Chikondi cha Ambuye sosaka chikondi cha anthu ya. Fakuti munthu ukhale mu unsembe muchifukwa cha chikondi cha anthu, I tell you, sungate 5 years. Uzisiya. Alipo ena amakuyamikira. Ena ndi amakunyoza kwa basi. Koma wena kupitiza ukabwa wa unsembe. Chimodzimodzi masisteri akuza. Monga Atate anandikonda inenso ndikukukondani, muzikhala mchikondi ichi changachi. Ndi akamba za malamulo anga, tsatani malamulo anga, ndi akubwerezanso lamulo langa. Uthenga mumvese bwinobwino. Akuti Atate anandikonda ine ndikutaninso ndikukondani edi. Ndi akuti lamulo langa tsopano chikondi chasanda kulamulo. Lamulo langa ndiloti muzikondana. Kwa ifeyo akhristu akatolika kapena ife akhristu, chikondi is not a choice. Munimvese bwinobwino, nditanthauzire pa chichewa. Kwa ifeyo chikondi si chisankho, ndi lamulo. Tidini modzi abali ndi alongo kukutentha ndikuona ena akupanga chonchi. Kwa ifeyo akhristu, chikondi sikufuna kuti ndikonde uyu, ndisakonde uyu, andadzuka bwino, nde ndikonda mawa ndili pamudi inake ndikonda Kwa ife chikondi ndi lamulo. It's a commandment. Ndifune ndisafune ndikonda ena monga Mulungu amakondera. Palibe munthu amene ali ndi chikondi choposa ichi, chakuti kutaya moyo wake chifukwa cha abwenzi ake. Abwenzi amene akunenawa si abwenzi oyenda nawo aya. Liwu limene kuisa ntchito kuti monga palibe munthu oti ataye chifukwa cha abwenzi ake. Mukumbukira fanizo la Samaria adafunsa kuti kodi bwenzi la munthu linali liti. Mukumbukira? Uja aja amene anamulambalala aja ndi uja amene anabwera kuzamusama. Ambuye anafunsa kuti who was his friend? Anali bwenzi lake ndani? Ndi Ambuye akamana kuti palibe chikondi choposa kuti munthu ataye moyo wake chifukwa cha abwenzi ake, sakunena abwenzi oyenda nawo ya. Chifukwa Bible pena pake kulitanthauzira mwa pamwamba apa utakusokoneza nawo. Abwenzi amene akunenawa ndi aliyense. Osaona nkhope. Chifukwa kuti nonse ndinu abwenzi anga. Munomu chali chimuno tonse ndife abwenzi. Ngakhale amene mwayambana nawo muno ndi abwenzi athu. Ngakhale adani athu amene amanyoza, kanyoza mpingo wa Katolika ndi abwenzi athu ndithu kusakayike. Tili modzi. Chabwino. Ndiye pali malamulo amene mafuna kuti timve kotsiriza. Kwa inuyo akuno kuchilinde akuti tupali malamulo jubilee imeneyi. Chikondi chimenechi. Akuti mupatule zaka 50. Chabwino mwapatula penepo. Akuti chaka chimenecho
chizakhale chikondwerero cha zaka 50 pamene aliyense mumvese bwinobwino aliyense adzayenera kubwerera pa mtunda wake. Nde ndimafuna kuti ndipereke ntchito iyi imene kuperekedwa ndi Malemba Oyera tisangosangalala lero kuti tili pa Jubilee akuti 1 aliyense abwerere kuchani pa mtunda wake ndipo aliyense mwa inu abwerere ku banja lake. Aliyense pa mtunda wake ku banja kwake kutanthauza kuti chani ngati taphochola nthawi yake ndino tibwerere. Ngati mukuona kuti abaleni chaka cha 2024 natayirira akuti please come back. Ngati ena mwa ife tinayamba kumazemberana mabanjamo siyani zimezo come back. Aliyense abwerere ku mtunda kwake. Ifenso ansembe ngati pena paki namba zathu come back. Ngati ana manyoza makolo siyani zimezo go back and mukambe kulemekeza makolo. 2 akuti chaka chimenechi ndiye chikoto akuti musabjale kanthu kapena kukolola mphulupukwa chichewa chachikulu chimenechi mphulumukwa kapenanso kuthyola mpesa pa mitengo yosathenera apapa kuti tentisiye chilengedwe chikulenso. Abale ine tsunagenda pita kudzala nyama. Munamva kudzala nyama? Namva kuti ati kuli chinkhalango chotchedwa dzala nyama. Nde inali Sunday mama nali misa koma masana onse nali free. Nde nanyamuka ndikanaendesa ndakagalimoto kuchoka pano kuti ndipite ndikaone dzala nyama. I came back very disappointed. Chimodzimodzi mukapeza nkhalango ya paphiri la Zomba, you will be disappointed. Nkhalango zambiri m'malawi muno tikungodula ngati anthu amisala. Pamene Jubilee ndi nthawi yosiya kuti chilengedwe chibwerere m'malo mwake. Ngati akhristu akatolika mwina chaka chino tiyena kuyamba kukamba za environment. Amalawi we are very reckless people. Nkhale mukamutika matsika ndi ndege m'Malawi muzaone dziko la Malawi limene likuonekera. Mupeza kuti ku Zambia kuli green, ku Mozambique kuli green, Tanzania kuli green. Ndi musapeza kuti pali ngati chibwalo pakatipa chopanda mitengo ndi Malawi. Akuti pa 50 years akuti musadulire mitengo chabwino ya makamba za mpesa koma lero mitengo imene ikuyimira chilengedwe cha dziko lathuli. Chonde abale. Number 3 akuti ukagulitsa nzako munda kapena ukagula munda wanzako pasakale kuchenjeretsana. Osamapindana iya ma business. Timodzi pa osamapondana. Anthu tamadandala wakuti andiponda sitimatero. Makoni meni achibuka pakati pathu. Tafika size yona kuti ngakhale kupasa na macontract zikuopya kuti apanga ntchito munthu ukambere. Ndakuti Jubilee pamalonda kapena pazida ndizina musachenjeretsane. Ena amachenjeretsana ngakhale nchalichi. Komanso musachenjeretse mpingo. Tisauponde mpingo chifaso nthawi na Kristo ena amaoneka okhulupirika kwa basi korona pano wankulu koma kada uponde mpingo. Zofesa chisoti. Akuti musachenjeretsane pomalizira penipeni akuti nzakoyo akagulitsa potsata chiwerengero cha zokolola zake zimene zatsalazo apa kuna kuti ngati pali wina wake walima munda wakete kapena mwalima munda ndiye mwakolola zonse depatsala zina akuti muzisiya munda momwemo anthu osauka azapeze chogwira. Pa Jubilee Ayuda amausa kuti akalima trigu wawo zina akakolola asabwerere pa Jubilee asabwerereso kumunda kuja asiye chifukwa anthu osauka akapite munda muja akatole zotsalirazo kuganizirana. Sinkhani akanga ndiwambaya.
Timire pomwe pa nkhani ya kusinkhasinkha kwathu. Akuti chikondi cha Atate osakhala chikondi cha ife anthu ya. Ndiye tikufunirani zabwino zonse, tifunirani zabwino zonse. Jubilia zaka 50 za parishino. Jubilia mipakati komanso tikukumbukira mabanja. Tipitize ndi nsembe yathu ya misa. Impera kuti
umesauka, moyo wosata uliko kumwamba, moyo wosata uliko kumwamba, moyo wosata. Abale, lero pothokoza Mulungu chifukwa cha zaka 50 za parishi yathu ino, zaka 50 za miphakati mu mpingo wa Eklesia Katolika, komanso polemekeza banja loyera la ku Nazareti, tiyeni tipereke zosowa zathu komanso zosowa za anthu onse. Kuthokoza Mulungu chifukwa cha mphatso ya parishi yathu, banja loyera Chilinde. Tikuthokoza Mulungu chifukwa cha ntchito yomwe yagwirika yofalitsa uthenga wa Mulungu wachipulumutso kwa anthu ambiri. Kudzera mu ntchito ndi utumiki pa parishi yathu, anthu ochuluka atembenuka mtima, ena adafika kale kumwamba kwa Mulungu ndi kupeza chipulumutso. Lero pa tsiku la chikondwerero cha jubilii yathu ya zaka 50, tikupempha Mulungu kuti atithandize kuti parishi ino ipitirire bwino m'tsogolo ndi ntchito zabwino zomwe zidayambika, kuti choncho anthu ambiri apitirire kufika ku chipulumutso chosatha. Tikukupemphani. Kuthokoza Mulungu chifukwa cha mphatso ya mishonari woyamba kuno kwathu. Tikuthokoza Mulungu chifukwa cha mphatso ya mishonari woyamba kubwera kwathu kuno ku Chilinde, makamaka a gulu la ma White Fathers omwe adayambisa ndi kukhazikitsa parishi ino. Iwowa adapereka moyo wawo ku parishi ino pakuyitumikira, adafalitsa uthenga wabwino wa chipulumutso, adapereka masakramenti a mu mpingo ndi kutembenuza anthu ochuluka. Lero pa tsiku la chaka cha jubilii ya 50, tikupempha Mulungu kuti apitirire kudalitsa ntchito zabwino zomwe zidakhazikitsidwa kuti anthu ochuluka apitirire kufika ku chipulumutso chosatha. Tikukupemphani. Kuthokoza Mulungu chifukwa cha atumiki osiyanasiyana mu mpingo. Tikuthokoza Mulungu chifukwa cha aepiskopi, ansembe, abrother, asistere, agulupa ndi akhristu onse omwe adatumikirapo kuno ku Chilinde parish. Chikhazikitsire cha parishi ino atumiki a Mulungu osiyanasiyana akhala akuyitumikira kufikira tsiku la lero. Tithokoza chifukwa cha kudzipereka kwa onsewa pogwira ntchito ya Mulunguyi. Pa tsiku la lero la chaka cha jubilii yathu ya zaka 50, tikupempherera mizimu ya atumiki onse omwe adatisiya kuti Mulungu ayilandire kumwamba kwake ndi kuwalipira pakuwapatsa mtendere osatha. Kwa onse amene ali moyo, Mulungu apitirize kuwadalitsa, kuwapatsa moyo wamphamvu, wathupi komanso wauzimu, kuti choncho apitirire kugwira ntchito ya Mulunguyi. Tikukupemphani. Kupempherera parishi yathu mu ntchito ndi utumiki wake pa nthawi ya lero. Pamene tikuthokoza Mulungu chifukwa cha mphatso ya zaka 50, tiyipempherere parishi mu ntchito zomwe ikugwira ndi mu utumiki wake pakati pa mbumba ya Mulungu. Mudalitse zolinga zofuna za mbumba ya Mulungu pa moyo wathu wa Chikhristu ndi chikhulupiriro. Mudalitse moyo wa banja, moyo wa chinyamata, moyo wa chitukuko, pakhale umodzi ndi mgwirizano pakati kuti choncho ufumu wanu wachikondi, wachilungamo ndi wamtendere upitirire kukhazikika pakati pathu nthawi zonse. Tikukupemphani. Kupemphera kudzera mu uneneri wa Nkhoswe yathu, banja loyera la ku Nazareti la Yesu Khristu, Maria ndi Yosefe. Nthawi ino ya jubilii
ndi mwayi wosinkhasinkha za moyo wathu wa Chikhristu wa utumiki pa zam'mbuyo ndi za lero, komanso yokonza za dongosolo lopita patsogolo bwino. Kudzera mu uneneri wa Nkhoswe yathu, banja loyera la Ambuye Yesu Khristu, Mariya ndi Yosefe, tikupempha kuti ife akhristu akuno ku banja loyera tipeze m'banja loyerali chitsanzo cha makhalidwe okoma onse. Mutithandize kutsanzira banja loyerali pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, ndipo mulunzitse mitima yathu ndi chikondi chanu kuti tikakumane tonse ku chikondwerero chosatha kumwamba. Tikukupemphani. Kuthokoza Mulungu chifukwa cha chaka cha miphakati. Lero pamene tikutsekera chaka cha miphakati kuno kwa Diocese ya Lilongwe, tikuthokoza Mulungu chifukwa cha banja la Mulungu, banja la chikhulupiriro lomwe ndi miphakati. Tikupempha kuti kudzera ku moyo wa mphakati ufumu wa Mulungu upitirire kukhazikika pakati pathu, uthenga wa Mulungu upitirire kufalika kwa anthu onse, ndipo kuti akhristu tonse okhala m'banjali tipitirire kukhala mboni zoona za chikhulupiriro. Ndipo chifukwa cha banja la mphakati pakati pathu pakhale umodzi wa mpingo, chikondi, chilungamo, mtendere, ndipo tonse tidzazidwe ndi moyo ndi zaulere za Mulungu. Tikukupemphani. Tipempherera akulu olamulira dziko lathu la Malawi. Tipempherere atsogoleri olamulira dziko ndi akulu onse okhala ndi maudindo kuti chauta Mulungu wathu aongolere nzeru zawo ndi mitima yawo, iwo adzetse udindo wawo monga momwe Mulungu afunira, ndipo motero anthu awo akhale ndi mtendere ndi ufulu. Akulu okhala ndi maudindo asenze udindowo mokhulupirika ndi motsata chilungamo, ndipo choncho dziko lathu lino mukhale bata ndi mtendere, mukhalenso chitukuko chenicheni ndi ufulu, makamaka pa nthawi ino pamene tikukonzekera kukhala ndi chisankho cha atsogoleri a dziko. Tikukupemphani. Mulungu wathu, tikukuthokozani chifukwa nthawi zonse mwamva mapemphero ndi zosowa za mbumba yanu. Tikupempha zonsezi mosaopa ndi mosakayika, pakuti ndinu Atate a ife tonse, ndipo mumafuna kuti sonkhanitsa tonse mu banja lanu loyera. Landirani zosowa zathu kudzera mu uneneri wa Nkhoswe yathu, banja loyera la ku Nazareti la Yesu Khristu, Mariya ndi Yosefe, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ndi nthawi ya zopereka za pa nsembe ya misa. Kutsogolo kuno kukhala mabokisi atatu, panjaponso pakhala mabasiketi ena ndi tenti imene ili ku holo waying'ono kukhalanso basiketi ina. Achipembedzo mutithandize pa nthawi imene ya zopereka za pa nsembe ya misa. Zikomo kwambiri. Tumotatu
Dio
kupata chuma kikutokoza Yahweh utapeleka hakutuko Yahweh utapeleka hakutukoza Unakuliza katika
abale ndalongo pempherani kuti nsembe yanga ndi yanu ivomerezedwe kwa Mulungu Atate amphamvu zonse. Ambuye tupereka kwa inu nsembe yachiyanjano, tikupemphani modzichepetsa kuti kudzera mu uneneri wa Virgo Maria, amayi a Mulungu ndi Yosefe woyera, mukhazikitse mabanja athu molimba mchaulere ndi mtendere wanu, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Kwezani mitima kumwamba. Tithokoze Ambuye Mulungu wathu. Zoonadi nkofunika ndi kuyenera, ndi udindo wathu ndi chipulumutso chathu nthawi zonse ndi pamalo ponse, kuti tikuthokozeni Ambuye Atate woyera, Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, mwa Khristu Ambuye athu. Lero mwa Iyeyu Mulungu agawana nafe umunthu wathu, ndipo ife tagawana naye Mulungu wake. Potero ungwiro wa moyo wathu wabwezeretsedwa, ndipo kuwala kosaneneka kwationekera, pamene mawu anu adzitengera kufoka kwathu. Umunthu wathu wakufawu sudangulandira ulemu wosatha, koma umodzi wodabwitsawo watisandutsa ifenso kukhala muyaya. Choncho malumikizana ni nyimbo za magulu a angelo, tikutamandani ndi chimwemwe poimba kuti: Ambuye nkwenera ndithu kuti zolengedwa zanu zonse zikuyamikeni, popeza kudzera mwa mwana wa Ambuye athu Yesu Khristu
ndi mphamvu ndiponso ndi ntchito za Mzimu Woyera kumapatsa moyo ndi kuyeretsa zonse. Simulekeza kuyitana anthu kuti akhale anu kuti kuyambira mmawa mpaka madzulo apereke nsembe yoyera yotamanda dzina lanu. M'chifukwa chake Ambuye tikupemphani modzichepetsa kuti kudzera mwa Mzimu Woyera yemweyo mwa chifundo chanu muziyeretse zopereka zomwe zatula pamaso panu kuti zisanduke thupi ndi magazi a mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu, amene adatilamula kuti zikondwera misteri izi. Iye yemwe pa usiku umene adali kukaperekedwa adatenga buledi, adakuthokozani nakutamandani ndi kumunyema, nampereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo idyani nonse, popeza kuti ili ndi thupi langa lomwe lidzaperekedwa chifukwa cha inu. Chimodzimodzi adatha kudya adatenga chikho, adakuthokozani nachidalitsa ndi kuchipereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo imwani nonse, popeza kuti ichi ndi chikho cha magazi anga, magazi a pangano chatsopano ndi chosatha, amene adzatsiridwa chifukwa cha inu ndi anthu ambiri kuti afafanize machimo. Muzichita izi kuti mundikumbukire. Misteri ya chikhulupiriro. Choncho Ambuye, ife pokumbukira masautso otipulumutsa mwana wanu ndi kuuka kwake kwa ulemu ndi kukwera kwake kumwamba, ndipo pamene tikuyembekeza kubwera kwake kwachiwiri, tikupereka kwa inu nsembe ino ya moyo ndi yoyera kuti tikuthokozeni. Tikupemphani kuti muyang'ane ndi kuvomera nsembe yopepesera ya nyumba yanu, ndipo pozindikira kankhosa ka nsembe amene imfa yake mudayivomera kuti tiyanjanitse ndi inu, mulole kuti ife amene tilandire thupi ndi magazi a mwana wanu tidzazidwe ndi Mzimu wake Woyera, ndipo tikhale thupi limodzi ndi mzimu umodzi mwa Khristu. Iye yemwe atisandutse nsembe yokomerani nthawi zonse kuti tikalandire zokoma zanu limodzi ndi osankhidwa anu. Poyamba vigoma lya odaladala amayi a Mulungu ndi Yosefe odala mwamuna wake limodzi ndi apostolo odala ndiponso amalitirano olemekezeka ndi oyera onse amene timawadalira kuti azitithandiza potenga kwa inu nthawi zonse. Tikukupemphani Ambuye kuti nsembe ino yotiyanjanitsa nanu ithandize dziko lonse lapansi kupeza mtendere ndi chipulumutso. Mulimbitse chikhulupiriro ndi chikondi cha mbumba yanu pa ulendo wake pansi pano, pamodzi ndi mtumiki wanu Francisco Papa wathu, ndi George Tambala Archiepiscopi wathu, Ambuye Vincent Mwakhwawa episkopi wothandiza, ndi episkopi ndi ansembe onse ndi anthu onse amene mudawasandutsa anu. Mverani mwachifundo mapemphero a banja lanu lino lomwe mwafuna kuti lifike pamaso panu pano. Ana nonse obalalika kumalo konse asonkhanitseni pafupi nanu, inu Atate achifundo. Abale athu amene adatisiya ndi onse amene adakomera inu pamene anali kuchoka m'moyo uno, mwachifundo chanu mwalandire mu ufumu wanu. Kumeneko nafenso tikuyembekeza kudzafika kukalandira ulemerero wanu pa nthawi zosatha, mwa Khristu Ambuye athu, amene kudzera mwa Iye inu mwapereka ku dziko lonse lapansi zabwino zanu zonse.
kudzera mwa iye pamodzi naye mwa iye inu Mulungu Atate amphamvu zonse limodzi ndi Mzimu Woyera ulemu wonse ndi ulemerero ndi wanu pa nthawi zosatha. Monga momwe mpulumutsi wathu adatilamulira ndiponso potsata maphunzitso a Mulungu tikunena mosaopa kuti Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero, mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso tiwakhululukira adani athu, musasiye ife m'chinyengo koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Mutipulumutse ife Ambuye kwa zoyipa zonse, mwa chifundo chanu mutipatse mtendere pamasiku athu ano, kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu titetezedwe ku machimo ndi zoopsa zonse pamene tikudikira mwachiyembekezo kubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu, popeza kuti ufumu, mphamvu ndi ulemerero ndi wanu nthawi zonse. Ambuye Yesu Khristu amene mudauza apostoli anu kuti ndikusiyirani mtendere, mtendere wanga ndikupatsani, musayang'ane machimo athu koma chikhulupiriro cha mpingo wanu, ndipo mwakufuna kwanu mupatse mtendere ndi umodzi, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Mtendere wa Ambuye ukhale nanu nthawi zonse. Tiyeni tifunirane mafuno a mtendere. Naka kankhosa ka Mulungu naye amene amachotsa machimo a dziko lapansi, ngodala amene ayitanidwa kuphwando la kankhosa. Ambuye sindili oyenera kuti mulowe m'nyumba mwanga, koma munene mawu mmodzi okha ndipo mzimu wanga udzachira. Hallelujah.
Yesu amuye,
Olomoti wanga. Tipemphere. Atate athu achifundo chopambana mutithandize ife amene mwatidyetsa ndi sakramenti lakumwambali kuti titsanzire nthawi zonse zitsanzo za banja loyera, kuti pakutha pa mavuto apansi pano tikakondwere nawo mpaka muyaya, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Dzina la Ambuye litamandike. Chithandizo chathu chili m'dzina la Ambuye. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Pitani misa yatha. Amene ayambe kutiyankhulira ndikhala pa mpando wa amene amatiyendetsera chaka chimenechi cha Jubilee. Amene akatha iwowo amene asatiyankhule ndi wachiwiri pa mpando wa parishi yathu ino. Akatha iwowo adzatidzutsira abambo. Abambo ndi amene adzatidzutsira Ambuye kuti atiyankhule. Ulemu
kwa ambuye Archiepiscopi George Desmond Tambala, ulemu kwa bambo mfumu athu bambo Augustine Katundu, maulemu ena onse akhale m'malo mwake. Poyamba ambuye ndimafuna ndikuthokozeni mwapadera potitsogolera pa misa ya lero imene ife akhristu akuchilinde tikukondwerera kuti tsopano takwanitsa zaka 50. Imeneyi sitikuyitenga ngati nkhani ya masewera, chifukwa chakuti ambuye chaka chino chokha ndiye kuti kuchilinde kuno mwabwera kawiri. Pa chifukwa chimenechi tufuna tikuthokozeni kwambiri kuti nthawi zonse tikakhala ndi zochitika muzitha kutiyendera. Ndimafuna ndikuthokozeni mwapadera chifukwa cha kukhazikitsa sinodi. Sinodi imeneyi munapereka mwayi kwa akhristu kunena kuti tithandizire nawo popereka maganizo athu pa zina ndi zina pa mayendetsedwe a diocese yathu ino ya Lilongwe. Chifukwa cha chimenechi zikomo kwambiri ambuye. Ndimafuna ndikuthokozeni mwapadera chifukwa cha mwayi umene mwapereka wa business kudzera ku banki ya Centenary kuti akhristu a chikatolika tipeze nawo mwayi okhala ndi masheya mu banki imeneyi. Chimenechi tikuchitenga kuti ndi chinthu chapamwamba kwambiri, tiyeni taombere m'manja ambuye. Mmene Chilinde parish ikukwanitsa zaka 50 ambuye, parish iyi ikusonyeza tsopano kuti ikupita ni kulira. Mu nthawi imene maparish ena amachoka mu Chilinde parish, Utatu Oyera, Don Bosco, St. Mary's komanso St. Philip, parish ino inali ndi miphakati yocheperapo. Koma lero mmene tikuyankhula pano tili ndi miphakati 21. Mphakati wachi 21 yo wangokhazikitsidwa kumene miyezi itatu imene yangopita kumenepo. Kusonyeza kuti moyo wauzimu kuno kuchilinde ukupita patsogolo komanso kukwera kwambiri. Sabata yatha yomweyi kusonyeza kuti moyo wathu wauzimu ukukula komanso mpingo ukukula. Ambuye Vincent Makwawa anali kuno kudzapereka ulimbitso. Masabata awiri apita mbuyomo ana athu ochuluka ndithu pafupifupi 200 nawonso anali akuyamba kulandira ukaristiya. Umenewu ndi umboni ndithu wosonyeza kuti moyo wauzimu kuno kuchilinde ukupita patsogolo. Sindikufuna kuyankhula zambiri pa nkhani za zitukuko mmene amapereka mbiri anzanga abambo Gabriel Kamlomo anatchulapo zambiri zimene zachitika mu zaka 50 zimenezi. Chomalizira chenicheni chitukuko chimene tikhale tikupitiriza kupanga ndi monga ananenerapo anatchulapo za nyumba ya nsembe limene lakhala ngati ndi malo area imene tinatsalira kuno kuchilinde chifukwa takhala zaka 50 zonsezi tilibe nyumba ya nsembe. Koma tili ndi chikhulupiriro kuti pomatha 2025 kufika mu December umo abambo mfumu adzakapempha kuti tidzakhale tikukhala nawo kuno kuchilinde. Pomaliza ndimafuna ndithokoze magulu osiyanasiyana amene tatengapo gawo kuti mwambo umenewu uyende bwino. Poyamba ene ake a Jubilee amene amatsogolera, ndikuthokozeni kwambiri, mwagwira ntchito yotamandika. Mwakhala muli pano masiku onsewa, masiku awiri apitawa mwina mafika mpaka na 10 koloko usiku, enanso 11 koloko usiku. Atsikana athu ovinira ambiri dzulo akasidwa ku nyumba mochedwa ndithu. Akwayaso ndikuthokozeni chifukwa cha nthawi zonse mumatikankha matigwira manja. Kwaya imeneyi ndi ya joint ambuye, si kwaya imodzi, ndi makwaya onse apano 5. Ndikuthokozeni kwambiri kuti nthawi zonse tikakupemphani kuti mutithandize pokometsa chipembedzo podzera mukuyimba mumakhala okonzeka. Chifukwa cha chimenechi zikomo kwambiri. Pomaliza ndithokoze parish council komanso parish executive
munapereka support yokwanira kuti mwambo onsewu ufike pamene wafikapa komanso kuti ukhale mwambo okoma. Alendo onse amene tabwera tisanachoke pamudzi pano monga anena kale pali zakudya. Tiyeni titsatire ndondomeko imene ananena ija kuti cheya amene amayankhula patsogolo paja atipatsira makhadi kuti tikalowe mu holo tikalandire chakudya ndi tizakumwa tina ndi tina. Zikomo kwambiri chifukwa chomvetsera. Zikomo. Ambuye olemekezeka, ansembe anzanga, asistere, abrother, agulupa tonse, ndiponso atsogoleri tonse, alendo olemekezeka, mbumba ya Mulungu, tonse tasonkhana muno amayenda abambo. Poyamba ine ndikuti ndithu ndikufunani mafuna bwino a chaka chimenechi. Kwa poyamba mundiole kuti ndikuonetseni ansembe amene abwera pano komanso kwathokoza chifukwa chakubwera kwawo. Poyamba ndifuna ndikuonetseni bambo Benedict Kandabweni kuti abwere kutsogoloko. Bambo muyimirira mudzafika chapa. Bambo Kandabweni m'manja mwawo eti. Bambo Benedict Kandabweni ndi rector a seminary yathu yaying'ono ya Mlale, ndipo ndi bambo mfumu wakale wapali chino mumbiri nesa munava. Bambo zimwambira kuthokozani. Zikomo. Munanso ndi mitsiletu bambo Francis Damaseke mbwereso tsogolo kuno. Akugwira ntchito monga tikudziwa ku Catholic Secretariat ku Department ya Communications ndidziwa choncho. Ndene wanso mumbiri muja mwamva bambo mfumu wakale okuno. Takuthokozani bambo. So tiamali zaka 50 tukamba zaka zina zimene ansembe akugwira ntchito kuno ready. Komanso ndifuna kwathokoze kuti thayina nditatanganidwa nditakhala busy nditawapempha amatithandiza kuno choncho langa yamaona. Ndiwonetseni Father Norbert kuchoka ku Luntha TV. Bambo Norbert mufika tsika uno. Bambo Norbert ndi a secretary yathu a dinari yathu gulu la nsembe limeneli iwo abambo ndizoti madziwa kale amakhala ku Luntha choncho. Achipani cha Montfort zomwambira bambo takuthokozani. Ndikuonetseni bambo John Tawale abweretsa kutsogolo. Bambo John Tawale manja mwa bambo John Tawale amene wandi bambo mfumu aku St Philip, ndipo tawakondwera kwambiri analandira certificate nesalandira ena ake. So bambo zomwambiri tili dinari imodzi tosefe. Ndikuonetseni bambo John Lupenga bambo mfumu akumsamba afike ndithu kuno achipani cha Komboni Missionaries. Taombereso manja bambo. Nde mwaona ife banja lathu ya dinari ya nsembe ndi imene ili ena anu pa dinari magulu malephero kumana ife ansembe mwationa ready timayesera. Ndikunyadilani kupenda ndiwanyadira ansembewa. Zomwambiri ndifuna ndikuonetseni bambo Joseph cha ku Don Bosco. Bambo Joseph mfika tsogolo. Dinari yathu imeneyo yotu bambo ndi ameneyo anangofika tili mkati mwa misa ndi mnanchifeke sadavulena ngati zathuzi. Ndeno kwati wathokoza bambo anali busy anandiuza kuti amadalitsa maukwati koma ananena kuti abwera. So bambo takuthokozani. Bambo Joseph ndi a vice dean mu dinari muno. Ndikuonetseni bambo Deusdedit Kanyambo. Bambo Kanyambo. Bambo mfumu akukawale a judicial vicar amuno mu Archdiocese. Taombere manja bambo. Abambo ndine timakhala nyumba imodzi osangoti dinari imodzi koma timakhala community imodzi. Moti breakfast tajira so limodzi lero. Zomwambiri bambo. Anava chair kulankhula pano kuti mu December ine ndidzasamuke ndidzakhala pano
abambo nukhosala kondole nazo zimenezo naona so ambuye akuseka ndi munakuyankhani zimenezo ndithu bambo Francisco Bisai ayimirireso kuti mwaone bambo Bisai afike apa bambo Bisai amenso tina ndikukhala kuti asembe onse unless ndayiwala ena kuti sindiwaona uko ndikukhala kuti asembe onse ndawayimiritsa ndofunanso kuti ndiyimiritse Sister Coleta Besta amayinkulu a chipani cha Teresian tiwayamikire iwowa amatitumizira masistere kuno komanso tinaona khala nafe amatikonda kwambiri amayi mungoyima chapa kuti anthu akuoneni tiombeni m'manja tithokozeni m'manja mwa mayinkulu Sister so kuchokera ku Kawale parish sister tabwera apa anthu akuoneni a sister amatumira ku Kawale ndankhoyala dzina lawo bambo kanyambo chindani sister Prosperina Sister Prosperina so sister mwaone dzulo naona atabwera anali busy kuthandiza kuzekera uno taombere manja ready sisters omwambiri Sister Martha Mungu emya muliripo amakudziwani kale anthu Mungu emya muliripo ndithu Sister Martha na amenewo ndenake pamudzi pano na amainaliso alandira certificate budget Remilian sister nali ndithu so awandena mwa amene ndimafuna kuti ndiwayimiritse komanso kuwathokoza ndipo ndifuna ndibwereze kuthokozani kuchokera pansi panga pa mtima ambuye Tambala kuchokera akufotokozerani kuti tili ndi chaka ndimadziwa kuti inu ndithu munalokozeka kuti mudzakhale nafe komanso tingochitenga kuti mwabwera ayi tikudziwa kuti mmakhala busy nthawi zambiri ndipo tikudziwa kuti panopa munanso mukufunika kwina kwake komabe chifukwa chakuti mwatikonda mwatilemekezera mwambo uno mwachiona chinthu chofunika kuti mukhale nafe tsiku la lero ananena kale atsogoleri pano kuti titakupemphani kawirikawiri ndithu mmakhala nafe chaka ndi anthu ndikuthokoza ndikuona nthumwi zochokera maparish osiyanasiyana amdinale muno komanso madinale ena ndikuona ngakhale amayi Dr. Mary Shawa Remelian nakuonani amayi Shawa ndigula ku diocese ndamenewo ndithu ndaona mkanda ndena choncho ndifuna kuti ndikuthokozeni kwambiri chifukwa cha kutilemekezera mwambo umenewu ndipo pomalizira ndifuna kuthokoza nonse kungobwereza zimene athokoza kale pambali imene tatengapo kuti mwambo umenewu uyende bwino ndipo tipitirize kupemphera kwa Mulungu. Jubile iyi analiponso azathu ena amadakhala pano amene akadakonda kuti akhale pano nthawi ino mwina palibepo sadakhale nafe chifukwa cha zifukwa zosiyanasiyana. Ife tili ndi mwayi tikuona zinthu komanso tachita jubile imeneyi ndilo timuthokoze Mulungu komanso tipitirize kuchita zabwino kuti zimene ena adayamba mbuyo tizipitirize enanso kutsogolo kuno adzazipitirize kuti pali chinthu zipita patsogolo nthawi zonse. Ndimankha amenewa ndifuna nonse chaka chopambana cha jubile yathu cha zaka 50 ya palishino. Ambuye atidalitse tonse ndo pa nthawi ino ndiwamitsa ambuye olemekezeka kuti atilankhule atidalitsa monga atifotokozera ndipempha nsembe tibwere pano tikheni group photo ndikuona kunjako kukhala kovutirapo ni matenti asembe tijambulitsira chapompano ndi ambuye ndipo ndikubwereza zimene anena kuti mawa misa ndi imodzi ya 8 o'clock ndaruza kuti maonekedwe mchalichi muno ndiwotiwo ndomwewa sitikusintha maonekedwe mchechi muno maonekedwe ndomwewa sioncho so ndikuti chaka chikupitirira ndipo monga somene atifotokozera ambuye olemekezeka zikomo kwambiri mutilankhule zikomo. Mawu pang'ono chabe othokoza pamene amapereka maulemu osiyanasiyana nazindikiranso kuti
pali ena ndiso akundiso pa Chingereza amati ndi achite recognize ena ngati sindikutchulani ayi sikuti ndalakwitsa koma chifukwa cha nkhani ya nthawi. Poyambirira ndimafuna kuti ndipereke ulemu kwa nonse amene mwalandira ma certificate. Makamaka tiyambe ndi mabanja mmene nimaitana kuno amatitana kuno kudzafika zaka 46. Ine nali munthu wachisangalalo kwa basi chifukwa pena ndi mmene zilili masiku ano timataya mtima kuti mwina mabanja anali kale timatero chifukwa cha mabanja masiku ano sakukhalitsa anthu akungolekana zinthu zake zosadziwikanso bwinobwino. Mutati mwafunse Bambo Kanyambo amene ali apawa amene ali katswiri wa malamulo athu canon law aliso ndi office yatimati judicial office. Muwafunse tikodi amene abwera ni milandu ya banja alipo angati? Akuwuzani kuti ndi 1000. Mabanja ali pa chiopsezo. Ndiye ndikuthokozeni ino amene makolo athu amene kupasani ma certificate. Zabweranso kuno tiyambe ndino a 46 zabweranso kuno mukazafika 60 pa banja. Simathekatu pali choletsa nawo napo 75 ali pa banja. Ndiye naso amene mwafika mpaka nokafika pa 25. Ngati ena mulipo 10 ndipo sanakuitani kuno sinakupasani ma certificate musadandaule. Mukabwera kunyumbako mukakonzeka keki musangalale 10 years yo is something to celebrate. Then it's right. Ngati Abraham amanenerera nthaija kodi atakhalapo aulungama 5 bwanji ngakhale 5 years kutakaka kusangalalibe. It's okay. Timakunyadirani atsogoleri amene mwatitumikira kuno zikomo kwambiri pena ngati mwanu mulazi gulupa ena ndikuthokoza kwambiri. Chimodzi chimene mwina ulendo wina tizakonze nchoti tikama chita recognize tikamatchula anthu atsogoleri mwinaso tionenso azimayi ena tamvana nawonso amene anatumikira pa nkhani zawo mwina magulu azimayi ningopereka chitsanzo etu ndimangona azibambo okhaokhatu kunoti tilimodzi chabwino. Ndiye nkhani yachiwiri tili pa mabanja omwewa malingana ndi nkhani yathu ya sinodi ndi kafukufuku amene tachita. Kodi mukudziwa kuti akatolika mulilongo wa diocese tili pangati tsopano? 2.1 million tsopano. Ndikukamba za maboma Lilongwe kukafika pana kutathenje kumapeto a Lilongwe ya diocese Mchinji, Nchisi, Dowa, Kotakota, Salima, ina ndaiwalanso boma lina ngati Kasungu. Ndiye mkati mwa nambala imeneyi muli mabanja ambiri amene tikusowa kuti tiwalimbikitse. 2025 mapulani athu ndifuna kuti tiyambe kulimbikitsa mabanja tsopano. Pali ndondomeko yatsopano imene mwina ndizapereka ku archdiocese kuti muganizirepo. Mwachitsanzo chaka cha mabanja mwina chifike mpaka na ku diocese kuti kati chita haya civil stadium ija tikafike mabanja onse a Lilongwe archdiocese ndi kusangala kumene kuchako kupanga misa kwapempherera pa dinare timati dinare day tikhatikitsa pazikhalanso chaka chachani cha mabanja. Mwamwayi Mulungu atimvera chisoni kuti pali malo ena tsopano chipani china chavomereza kuti akhazikitsa malo oti
kumeneko tizikachita mibindikiro, misulo, amene afuna kukonzekera banja azipita kumeneko, mabanja amene ali pa crisis azipitanso kumeneko, amene afuna akaphunzitsa kuti akaphunzira pang'ono misulo ya kaleredwe kana kuti akule bwino, parenting, zikhala kumeneko. Ndiye ndi programu yabwino kwa basi. Mwamva amene ndanenera programu imene ili nkati tikukonza, tikazayi consider ready. Ndifuna kuti mabanja kandi parish mutha kunyamuka kupita kumeneko kupanga misulo ya mabanja, kulimbitsa mabanja. Makamaka achinyamata amene mufuna kuti mmange mabanja. Ine nthawi inake ndikumbukira nthawi imene 1997 ndili ku Kapiri ku Nchinji ngati bambo fumu, ndili mu office kunabwera nyamata ndi mtsikana, ndeti amafuna adzalembetse banja. Ndeti timafunsa mafunso kuti kodi chifukwa chani mufuna kukhala mbanja, mukumbukira kapena banja ndi chani. Ndeni namfunsa nyamata ujo kuti namba ndi nyamata kuti kodi chifukwa chani ukufuna kuti ukhale banja. Anangoamba kumangoseka kumangondiyang'ana chonchi. Kumfunsa mtsikana ali ino kumangoseka. Ine naona kuti pali chibwana zedi. Chibwana ndeni nazo tatuka nikaye panjapo mukakakonzekera kuti mwadziwa chifukwa chino mukhala mbanja mulowaso muno. Timodzi pano. Achinyamata mwayi ulipo. Senta imene ikatsekulidwa amene tiona amene tingachitire koma tizikukusirani kumeneko kuti mukalandire maphunziro abanja. Ndiye tichoke pamenepo tifike mutu wina umenenso timafuna kuti ndichite acknowledge kuti muno tili ndi alendo amene anandiuza, amene achoka ku mpingo Anglican, Bambo Father Kaswa Nyundo, amene mwaulemu ndimati ndipemphe ndi alendo kuti muyimirire kuti tikuthokozeni. Zikomo kwambiri Father, mutakukhala ndithu. Kufika kwa abale athuku ndimati ndithokoze kwambiri. Choyambirira ndithokoze iwowa kuti abwera kudzasangalala nafe, komanso uthenga umene abweramo abwera ndi uthenga. Ine ndaona uthenga woti tisowa kuti tiyambe kumayenderana, kuchezerana, kugawana nzeru. Wiki athayi ndimachokera ku Zuzu ndiye natsekula wireless. Ndiye ndaona wireless ija imalira, ndimamva kuti wireless yokhanga da Chikhristu. Pambuyo pake nazazindikira kuti ndi radio imene atsekula ku Zuzu, Hosana Radio Anglican. Congratulations. Pali zambiri zimene tingathe kugwirana manja chifukwa kutsogolo kuno tisowa kutumikira limodzi kupulumutsa miyoyo ya anthu ambiri. Zikomo kwambiri. Ndiye palinso nkhani ya banki. Ine ndikafika kuno muto panane tu ndikamagamba za centenary sitisiya. Chifukwa chiyani? Panopa Anchiko alankhula kuti pali mwayi umene tapereka kuti inuyo Akhristu mukhale mutenge umwini mu banki imeneyi. Banki ya Centenary yakhazikika ndipo ikukula kwambiri. Chaka chino tatsekula mabranch awiri kuphatikiza pa mabranch ambiri amene tinawo, Mchinji komanso Chikwawa. 2025 paliso mzera wina wa mabranch atsopano. This bank has come to stay. Tamvana? Ndipo zikuyenda. Tsono chida chimenechi si cha ine ngati bishop wanu. Kapena muone kuti chida chincha nsembe ayi. Chida chimenechi ndi cha ndani? Cha inu. Ngati banki ipeze phindu, ndikufuna kuti Akhristu inuyo nanunso mupindule. Ndiye munthu mukagula kapena parish, chifukwa pali munthu atakugula, parish atagula ma shares.
phindu lija likalengezedwa kuti banki yapeza mwakuti tizagawanapo kuti nanunso ngati parishi kapena ngati anthu mutaninso mutukuke. Kumeneko payambika kuli ngongole zothandiza achinyamata, azimayi, mabizinesi ang'onoang'ono. Chachikulu nchakuti timone munthu mbali ziwiri, moyo wa uzimu ndi wachaninso wathupi. Fa munthu ndi thupi ndi chani mzimbamo. Ngati inuyo zachuma sizikuyenderani, ifenso kuno kumpingo sizitiyendera. Tili modzi pano. Kani mabungwe bwerani mudzagule mashares. Parishi komanso akhristu inuyo mwina muli ndi kandalama pena pake, bweretsani kuti muzaike mbanki mmenemu, phindu lake muzaliona. Ndimafuna ndilimbikise pimene abama ufumu athu kodi munatsekula kuno ngati agency kutero akuti yes ndetifufuza bwino kuti agency imene kuyenda bwanji. Tili modzi pano chabwino. Pomalizira penipeni tiyeni tipemphererane. Tikufunana mafuna abwino komanso lidaninso tipemphererane kuti chaka chikubwerachi mwa chifundo cha Mulungu tilowe tonse. Komanso tikalowa chaka chimenechi tifuna kuti moyo wathu ukhale moyo wathu wogwirizana ndi chifuniro cha Mulungu. Tipempherenso dziko lathu la Malawi. Chifukwa chaka chomwechi 2025 tikupita kutinso kuchisankho. Mulungu atithandize. Tipempherenso mvula. Mvula mwaona kuti chaka chino inenso ndikuchita mantha kubasi kuti zitha bwanji. Alipo anthu ena njala iyakwapula kwambiri. Ndikukamba izi chifukwa choti nthawi zambiri, nthawi ngati inoyi, kenaka kamakhala kuti kakuphuka m'mindamu. Koma ndayenda nali kukaronga, nali kuzomba, nali kublanta, ndaona minda mmene ilili chimanga chikuchita anyezi chikuuma minda momwemo. Ineyo nkhawa yanga ndiyoti makamaka anthu ovutika kwambiri tikamafika miyezi ina yakutsogoloku kodi zikhala bwanji. Ndetiso akutaninso kupempheraidi mwinanso tiyambi kukonzekera kuti kanga chepe ambuyeso anena kuti anthu ali ndi njala inu nomwe tengani muapatse chakudya. Ndiye mwina kutsogolo kuno tizakamba kuti kodi kamene tingathe kugawana ndi anzathu ndi otani. Zikomo kwambiri, tipitirize kusangalala. Mulungu atidalitse chaka chabwino, zaka zonse zabwino zimene tikukondwera pano. Zikomo kwambiri. Pepani kwayala inetu kuno ndikachoka pa sindandaulatu maniva. I'm very happy. Ndipo chimodzi chimene ndayamikira kwambiri kwaya mmene imayimba aliyenseso ambiri amayimba. Tamvana nyimbo zoti aliyense tikutani tikuzidziwa. Mayimbiro okhazikika osakhala ndomboloya. Tamvana. Komanso zida zathu zachikudazi palibe kulako kuimba ngoma ya. Ngoma ndi yamakolo itamvana. Ndiye munayimba ndithu zimamveka kuti izi akuimba nda Malawi, akuimba nda Katolika. Zikomo kwambiri, congratulations. Hai okondedwa omvera, apanso nde pa mtsiriziro wa mwambo ya nsembe ya misa okondwerera kuti parishi imene ya banja loyera Chilinde mu Archdiocese ya Lilongwe yakwanisa zaka 50 chikhazikisireni. Nde mwina kungokupasa ntoni chabe mwina kambiri pang'ono akuti yayi parishi imene ya banja loyera Chilinde parishi inatsegulidwa mu chaka cha 1974 ndipo kuchokera mu parishi imene mwatuluka ndithu maparishi anayi: Don Bosco, utatu oyera, St. Mary's Ukamzu Palace, komanso parishi imene yangokhazikidwa posachedwa pa St. Philip ku area 44. Nde mawu oyamba anachokera mu buku loyera la Levitico 25 ndime ya 8 kulekeza ndime ya 17. Ndipo mawu amenewa anatiwerengera ndi Mr. Philip Chasowa. Ndipo mawu wachiwiri anachokera m'malemba oyera a Efeso 1
ndime ya 3 kulekeza ndime ya 6 komanso ndime ya 11 kulekeza ndime ya 12 ndipo omwe anatiwerengera ndi Ani Mandala komanso Suzanne Flesa ndipo mawu wa uthenga wabwino amene anatiwerengera ndi bambo Francisco Bisai ndipo uthenga wabwino unachoka mu Yohane 15 ndime ya 9 kulekeza ndime ya 17 ndipo kwaya yomwe inatisogolera mwambo wa nsembe ya misa ndi kwaya ya Banja Loyela Joint Kwaya ndipo ndimthokoze kwambiri nzanga Matthews Banda amene anali ndithu engineer wathu kuno ku Banja Loyela Chilinde Parish komanso ine ndi Titus Jataphiri ndi apa bwanji sopano tikuperekeni ku nyumba yowulusira mawu ku Maula Cathedral kuti athe kupitiriza ndi ma programu osiyanasiyana. Thank you.